Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal. Dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Kali ini saya akan memberikan sebuah tips, sebuah info yang insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Info kali ini adalah tentang bagaimana caranya menyembuhkan batuk dengan cara sederhana. Namun cara ini benar-benar ampuh menyembuhkan penyakit batuk. Namun sebelum saya lanjutkan, bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Karena dengan begitu teman-teman telah membantu channel ini untuk terus berkembang dan memberi semangat kepada channel ini agar setiap harinya selalu memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan. Baik teman-teman sekalian, yang harus kita siapkan kali ini adalah yang pertama kita menyediakan gelas. Yang kemudian bahan pertama yaitu kita menyediakan teh celup. Selayaknya kita membuat teh, kita seduh dengan air panas. Banyak orang yang tidak mengetahui bahwasanya teh ini mampu menyembuhkan sakit batuk. Namun, yang terpenting adalah cara menggunakannya agar benar-benar bisa menyembuhkan penyakit batuk. Tonton video ini sampai selesai karena akan ada tips-tips yang akan saya sampaikan agar teh ini mampu menyembuhkan penyakit batuk. Setelah kita seduh dan air sudah berubah warna, maka kita angkat teh celup ini. Kemudian bahan berikutnya adalah kita tambahkan madu. Tambahkan 1-2 sendok teh. Tipsnya adalah untuk teh ini agar bisa menyembuhkan batuk. Yang pertama, ketika masih panas, kita hirup udara ataupun uap yang keluar dari teh ini, kita hirup hingga benar-benar sampai ke dalam tenggorokan ataupun hidung yang paling atas. Lakukan berulang-ulang hingga teh ini menjadi hangat ataupun hampir dingin. Kemudian tips yang kedua adalah kita minum teh ini sedikit demi sedikit. 1 tegukan kita berhenti terlebih dahulu, kemudian kita minum lagi 1 tegukan kembali hingga teh campur madu ini habis. Dan tips yang ketiga adalah lakukan cara ini malam hari ketika kita akan tidur. Semoga bermanfaat dan semoga cepat disembuhkan dari penyakit batuk dan penyakit yang lainnya. Mungkin itu saja info dari saya. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.